Discovery Channel Obama isiginnaarippa Bear Grylls surviving sammarsuuk illeqafiat eqqaali siaam naanialeruna qangari bloggerniatariniarpa naluaqaqoosaqqummissanasso maissaktakusinnaavat Snapchat-immalinnaaffigisimagumma unaqartua ullu sunanalungilla ta trineriarniaraluallungaana Obama eqqaalerluaam taakunnarnavertu imma fitness rummi inoqangippat nassarsinnaavasksia inoqartillu immiusserusungiivippa imma privat liveqarniassamma taamksia kisimeeqqeqqinnaavissangum nassarsinnaavara ta aama Amerikan pisinikuunga mobiilinni vloggerniaraam sila taatsillu ersikkunnaavittaa ammassakkunaas imma taattuinnaa unakisimqulli ikumangim ta pisinikuunga mobiilipuussaa mobiilipuuan nalinginnaaso ta ugguun sinaatiuqqullilik ta vloggersinnaanguussuunga mobiilinni qaqongukkulluunni takpauqrunnipajunga sanaakka assileriarlui pauqrunniliukkakki ta qaamasoriussuangusso vloggersinnaanera ajornanginningusso taamaama pissangangivaa qaqoontikissanersu kamalaatim amerikamingaanni nassiuteriernikuaa taanna luumimi ateqqarpu mobiilipuu pissangana vloggissanarsua imaqalia taakaniittoqat nalungingaaqan taakaniittoqatsigissanersu ullumik sapaatsuipingayuai neriulla inoqaissas ersingaakisima taakunnarnissa ilqanuippit uanga qamaruyoruissuarli bloggerput ita soruyo iPad now sammersu eqqaanu ningaallagam uqaluttuaqattaaqkami qaluttuaqat na over fitness malakkaalaarippa Massakkisimiittorsuun ersikujunnerma aniinnererpaasuli pisinnaarual nuannarfiani uneqqunikuungamin manaalalluaannarniarpat siaasarnissaraas puuyorat siaasaraariarla nuannaraluaannap aqangusserinigilерерпа nuannarpallaata
qilla tuannini taava vlogging ittuurallunga unililamiartatti ima ulapinnermassak treenerialuppa ultamapajaas treeneriartalermikuunga nuannarileraluttuinnarlungut ta massakku uа angutaata juulikaaverserernikuungakku taassami juulikaavissan ujaasiutissuanga uatreenerninni erinin treeneriarnis qasappa ullumik bloggererma uploadtissilla juulliaqqami lissisiinnaarsinnaaniassangassi paasinarsiissoo internet arriillingaluttuinneram sianeriuppunga ukikaam qalipaataataarсиссуаккуунну sunaria tamam pipallariasaaram treenerniasaarlu imma käy esken tunisilla sulifinningaani imma kittava visigis tunniup isaratta pojaat inaarerpa umaissekneriniarlu imma utaqqerujaarpung ado Hallai. Jullim tamas pilluat. Jullim tamas pilluat. Massakku treenerarla nerilaarnialersu. Sorry. Ta imma uffassuunga treenerutikkerrussappat aqangup piffissaqissangum taakunnissuun kiilimanangilusulissussaangam nerilaarea haqqasaaruaam imma silami iullapalaassusaatakutinniar naam stressernangaam stressingaarami inuppassuakornak imma qanama immiussingittarpa kinnangua Hallo. Sumungappit. Ape, ja, bye. Kokostu pisifimingane. Immaandassiussuingaa maamtaakstrisseriilissumu. Kuutinaqqukanillunya. Taapugmu. Ara, niisimaattuningajaqaatsingut sangata oqattangse Jullissan purarikaissaqaanga juullapalaaninngaarattas julliaqqami jullik tamaissuliffingisussaavak aamukiortaarsiortussaagung suliffit qasseriami toqassuu kukikkaama qalifaata allangorniaruarpakka portongasse portorniarpuvu juullapaluttuutiu nioqqaritsin juullapaluraarerpungum ingarasaani Atta taam jullim imaatturappu immaat taama julsiorparaattu ikitsisuanillatsil orpeqanngilangulluun takangaattorsuar tippingi mamartunik mamarnerpaanik nerilarpunga Naamriisit
Esparlitilertunga. Takanna. Ja. Imammi illurissuinga. Au. Yarapput. Mamarsekutaalnerilaalerpunga. Ima illungalango. Ima illungirpiaan ajoraluarat alutam. Parla. Merilluanna. Kono. Wirklich. Tamaanga killikkallaanarpungut iulsiorluarniaris nuanisakkuttaarniaris eqqaamallugu iulli asanniinneru ullorivai asasis tamaasa asanerarniarissingit sissuarniarisi iisusilu pillua tingalutingu pissalluta aamma niisimaajungitto Ma Ako qarsaatisarsuulnaavillu uanga. Uanganna. Takoqqili. Bye bye. Bye bye. Bye.